Kana ka Yeova ĩndĩ Ngai witũ nĩ Ngai mũseo, ene mũthenya kũthi ũla ũngĩ ĩndĩ tũkĩte ũmina. Nĩendaa kũlilikany'a o kĩndũ kĩmwe. Ve ndeto indanasya syĩ ĩvukunĩ ya Naomi, yaani ĩvukunĩ ya Luthi, ngewa ya Naomi ĩvukunĩ ya Luthi. Na wasoma Luthi kĩlungu kya 4, vaya mũsoa wa 13. Kwondũ wa ũu, Mboasi amwosa Luthi, na atw'ĩka kĩveti kyake, na alika kwakyo, na Yeova akĩnenga kũya ĩvu, na kyasyaa mwana. Na iveti syamwĩa Naomi, Yeova nataĩĩwe, ũla ũtakũtia ũmũnthĩ, ũte mũndũ wa mũvĩa wa vakuvĩ, na syĩtwa yake nĩyĩthĩwe na nguma nthĩnĩ wa Isilaeli. Yaani, etha nũlilikana ngewa ya Naomi. Naomi nĩ ũla mũndũ mũka waumie nthĩ yoo na athi nthĩ ya ũeninĩ nũndũ wa yũa, yaani, na mathĩna kwoo. Na ĩla mavikie nthĩ ya ũeninĩ, mwana wake kana syana syake syelĩ syakw'a, na mũũme avikĩĩa ũkw'a. Kũ yaani mama ũyũ atw'ĩka ndiwa, akw'ĩĩwa nĩ mũũme na syana ilĩ. Na auma ate na kĩndũ, ate na nginya esũkũũwe. Na ĩla wasyokethisye nthĩ yoo, andũ mamũthaũa na mamwĩa, mambĩĩa ũmwĩta Naomi. Lakini amea, "Apana, mũikambĩle ũmbĩta Naomi. Yaani mbĩtaai Mala, ũalyũlo wayo, yaani nĩ woo, ũalyũlo wayo, yaani nĩ ũũ." Nĩkwĩtha maisha make maĩ manavĩndũka, maisha make maĩ manamesya ũũ. Yaani ekalĩte maisha mena woo, kũkw'ĩĩwa nĩ mũũme na kũkw'ĩĩwa, yaani nĩ syana ilĩ. Na ekala, na ekala. Na nĩtwĩona kana Ngai amũnenga mũkaa mwana wamwendete, mũkaa mwana ũtaamũtia, ũla weetawa, yaani Luthi. Na ĩla masyokethisye, nĩtwĩona kana Luthi avikĩĩa ũtwawa nĩ Mboasi. Mboasi aĩ wa mũvĩa, yaani wa mũũme wa kĩna Naomi. Kũu nĩtwĩona kana mwishowe Naomi avikĩĩa kũathimwa na esũkũũwe, asyaĩwa kana na avikĩĩa kũathimĩka. And then andũ mooka na mamwĩa kana syĩtwa ya Yeova yĩtaĩĩwe nũndũ wa kyama kĩla wĩkĩte. Yaani Naomi, ũla wasyokethisye mũthei, asyokethya ate na andũ, asyokethya e na woo, ayĩw'a kwĩyĩtũka. Ngai avikĩĩa ũmũlilikana, yu e na mwĩsũkũũwe. Na andũ mavikĩĩa kũtaĩa Ngai vamwe nake, na mamwĩa Ngai nĩwavikĩĩa kũũlilikana. What am I saying, kana ka Yeova? Ũyambĩĩa kyumwa kĩĩ, nĩ mboya yakwa, eka Ngai akavikĩĩa ũkwĩkĩa kyama, nĩ kana andũ makasyaasya maisha maku. Yaani, people will be looking at your life and getting encouraged. Andũ masyaasya maisha ma Naomi, nginya mamanya kana ĩtunĩ kwĩ Ngai. Kũu kana ka Yeova, o nakwa nĩnaũvothea kana, yaani, andũ makasyaasya maisha maku, vala Ngai ũnakumisye. Pengine ũnaĩ mũwau mũno vyũ, ta ũla mama waumawa nĩ nthakame myaka 12. Eka Ngai akaũvosye, andũ masisye maisha maku, makavikĩĩa ũtaĩa Ngai. Andũ ala moonie Batimayo, ũla waĩ kĩlalinda, aĩ nĩmataĩĩe Ngai. Yaani, people will be looking at your life and getting encouraged. Andũ makasyaasya maisha maku, ene Felix Joshua, makasya, "Etha noiwona thĩna, no mũnthĩ wĩ na ngalĩ." Ĩtunĩ kweli kwĩ Ngai. Makasya, "Etha nĩ ngani ũnaĩ mũmosu, ũnaĩ mũwau, akavinya, lakini ũmũnthĩ e mũima, ũmũnthĩ aendeeye nesa." Kweli ĩtunĩ kwĩ Ngai. Kana ka Yeova, it is my prayer. Andũ ala moonie Ana, o namo nĩmashangĩlĩie, o namo nĩmataĩĩe Ngai ĩla moonie Ana e na kana. O na nĩtwĩona Ana aitaĩĩa Ngai, ayasya syĩtwa ya Yeova yĩtaĩĩwe. Amwinĩa wathi, asya syĩtwa ya Yeova yĩtaĩĩwe. Nĩkwĩtha kanyw'a wakwa nĩ mũnenevye mbee wa amaitha makwa. Amaitha makwa nĩmananthekeeaa, lakini kanyw'a wakwa nĩ mũnenevye mbee wa amaitha makwa. Kana ka Yeova, Ngai witũ nĩ Ngai mũseo. Ethi ũkwĩkĩa kyama. Ene tell your haters not to conclude. Tavya yaani mathethi, yaani maneene, lakini matiĩte mwana wa Ngai. O mĩtũkĩ Ngai ethi kwĩka kyama. Nĩwew'a Assumpta Mwongeli. Yani, people will be looking at your life. Ũndũ masyaisye thayũ wa Naomi and getting encouraged. Mũndũ wĩtawa Geoffrey Wambua. Andũ makasisya vala Ngai ũnakumisye. Ũndũ yani andũ masyaisye maisha ma Naomi, maũndũ ala wesĩlile, methoi ala waĩthie. Lakini Ngai avikĩĩa ũmũlilikana mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Kana ka Yeova ngĩmina, nĩendaa ũkwĩa ata? Mbivilia yĩtwĩa atĩĩ, kana yani twĩ na mũmaitha. Petelo easya kana ĩthĩwai na kĩlĩko, na syaĩsyai mũvinganĩsya wenyu Ndevili. Angangaa kũũ na kũũ ta mũnyambũ ũũluma, aimantha mũndũ aye. Nake mũsiĩĩei, mũlũmĩte mũĩkĩĩonĩ. Kũu yani nĩtamanya twĩ na mũmaitha wĩtawa Satani. Paulo etwĩa atĩĩ, tũyũkitaa kaũ wa mwĩĩ na nthakame, lakini tũkitaa kaũ wa kĩveva, kũpambana na nguthu sya ũimũnĩ. What am I saying, kana ka Yeova? Waĩsomanya kana, yani, one of the most effective ways ila Satani ũtũmĩaa, yani, to continue ruling over your life, yani, it is to get you to fight the wrong enemy. Na nĩkyo wonaa saa syonthe ndũneenanasya na ana mwenyu. Yani, palikile kĩmena katĩkatĩ wa ala mũsyaanĩw'e. Wonaa nĩmo meũkũowa. Wonaa nĩmo meũkwĩka naĩ. Nĩwew'a kana ka Yeova? Satani nĩwĩsĩ ũkũkenga. Yani, ũkasembany'a na mũmaitha ũla ũtevo. Yĩimũ nĩyĩsĩ ũkũkyangany'a. Yani, ũkesa ĩthĩa ĩ, ũsembanĩtye na angany'a. Ũkambĩĩa ũsembany'a na andũ. Ũkambĩĩa kwona Assumpta Mwongeli. Ũkethĩa wĩona Patrick Musyoki. Nĩwe ũkũtuma wĩtha wĩ na mathĩna. Na mũyambĩĩa ũsembany'a. Ũyambĩĩa ũkita makaũ matevo, yani, vandũ va ũvoya, ũyambĩĩa ũsembany'a na andũ. Vandũ va kũvoya, woyambĩĩa kũsembany'a na Ndisemba, ene kaũ wa mwĩĩ. Mũyambĩĩa kwanĩkana mũtandaonĩ. Mũyambĩĩa kwanĩkana vaa Facebook, ene kũumangana, nĩkwĩtha wĩona Kalembe Kawaya nĩwe wĩ na mathĩna ala maku. Mathĩna makwa meumana na James Lele Kĩmanthi. Noikwatya kaũ wa mwĩĩ, vandũ va kwĩtha ũivoya, nake Satani ayosa mwanya. Satani saa isu aendee na kũũtinatina. Yani we akwonisye ngany'a nĩwe mũthũku, wambĩĩa ũsembany'a nake. Nĩwew'a kana ka Yeova? Nĩwew'a Assumpta Mwongeli? Aya etha nĩ mũsyĩnĩ, Assumpta Mwongeli. Yani yĩimũ yĩikwenda ũivoya, yĩikwonethya hapana. Ene your mother in law nĩwe thĩna. Hapana, your mother in law nĩwe thĩna. Ene mũikwatya kĩneene, kana ene masista ma mũemeu, kana masista ma mũkau nĩmo thĩna. We nĩwĩsĩ wakwatya thĩna na kaũ na ũyũ, na waeka ũvoya. Kũu yani Satani akũengage makaũnĩ mate maana. You are fighting the wrong enemy. You are fighting the wrong battle. Vandũ va kwĩtha ũivoya, vandũ va kwĩtha ũisoma ndeto ya Ngai. And then the devil will continue ruling over your life. My friend, ũkekala ũemanĩtwe na andũ mana, ũkona andũ nĩmo meũkũmena. Kĩleova Nzioka, ũkona andũ nĩmo mateũkwendea ũseo, ũkona andũ menda ũkũawa, ũkona andũ hapana, ene hapana menda ndoa, hapana menda mbetanga, hapana aya nĩ mathethi. And then, vandũ va kwĩkala mboyanĩ, we wĩkala kaũ wa kũkita na andũ. Ũkethĩa simũ yaku, yani nĩ takataka. We yani ũkekĩa credit kya ngili, yani kĩla mũthenya umangane na andũ. Wona asya ata Patrick, ndinew'a na nzuka wĩ nasyo mbosi. Na neew'a mesh, hapana nĩnataviwe mesh. Kwa kati kũnĩa mesh, ũitila. We mesh, ũnambĩie syo mbosi anakwĩie ata? Hapana, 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 kwaeka, kwaeka, ũitila. We, hello, Assumpta. Assumpta, hapana, hapana, nĩnakũlya, nĩnakũlya December, nĩwalea ndeto isu, credit kya ngili kĩithela, ũikova. Yani, Satani, he has engaged you, yani, in the wrong battle. You are fighting the wrong enemy. Yani, na mwaka ũithela, na ũkakoma, yani, wĩna stress, mũtwe walĩtye, ũtindie kũumangana na andũ mana. Nĩkwĩtha no yĩkalaa stress mũthenya mũima. Nũndũ wĩkalile ũyĩemana na andũ. Kana vailye ata ndeno, suspect. Nĩkwĩtha, yani, that is one of the most effective ways ila Satani ũkũtũmĩa ene, yani, to rule over your life. Yani, you are fighting the wrong enemy. Ndiasa nĩwew'a kana ka Yeova. Ngĩmina kana ka Ngai nĩendaa ũkwĩa atĩĩ, nĩenda ũkũlilikany'a thayũ wa ala maĩ mbee waitũ. Andũ ta akina Paulo. You can imagine, Paulo aandĩkĩte, yani, vakuvĩ nusu ya ũtianĩo mweũ. Lakini mavalũa ala Paulo waandĩkaa, athĩkĩa etĩkĩli vinya, athi encourage etĩkĩli. They were written from prison. Aandĩkie, yani, e yela. And then ũyĩkũlya ĩ, yani, what motivated a man, yani, aandĩke mavalũa from prison? E yela, lakini akwete kũandĩka mavalũa. Ve andũ mesĩla, yani, through pain. Andũ mesĩla mawonĩ maingĩ na makaũnĩ maingĩ. Petelo mavikie vandũ, yani, makekaw'a kolokolonĩ. Ve vandũ vavikie, yani, Paulo na Sila mekw'a kolokolonĩ. Lakini in the middle of the night, ta ũtukũ katĩkatĩ, weethĩa makwete ũthaitha na makwete ũvoya. Wangwatya kana ka Ngai. Kũ, yani, you can ask yourself, yani, what motivated a man, a man in prison, mũndũ wĩ yela, aandĩke ĩũlũ wa ũnene wa Ngai? What am I saying, kana ka Yeova? Yani, Paulo, ona kau aĩ yela, lakini prison, yani, never broke him. Yani, prison never, yani, discouraged him. Nĩkwĩtha, yani, e yela, lakini prison never kept him down. Nwangwatya kana ka Yeova. Nĩkwĩtha, yani, Paulo nĩwekw'a yela, lakini prison never limited him. Nĩkwĩtha nĩwekw'a yela, that did not limit him. Ũkethĩa ndaandĩka mavalũa. Nĩkwĩtha e yela, Paulo ndaakw'a ngoo, ndaavikĩĩa kwĩyĩtũka. Ndaavikĩĩa kwĩtha discouraged. Aĩ nĩkwĩtha e yela, aendeea kũandĩka mavalũa. Paulo na Sila, ona kau maĩ yela, lakini maendeea kwinĩa Ngai na kũmũthaitha ona me yela. Lakini mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩna etĩkĩli, yani, small pressure, ene you quit. Kendũ kanini, I give up, nĩnakw'a ngoo. I cannot take it anymore. Avana ndiũmĩanĩsya na ngania. Avana ngania, avana tĩyũmĩanĩsya. Avana ene wĩenda kwosa kakanda. Avana wĩenda kwĩyita. Nwangwatya kana ka Yeova. Yu ta ũla mũtumĩa, ne ũnowaie mũka nĩ na kũya Kĩtui, amũtemanga akĩvanga. Yu waatĩĩa wĩthĩa no kendũ kanini mũno vyũ. Nwaĩw'a kana ka Yeova. Lakini etĩkĩli ma ũmũnthĩ, ene small pressure and they quit. Nwaĩw'a kana ka Yeova. Yani, etĩkĩli ma tene, they went through pain for the gospel. Nwaĩw'a Felix Joshua. Yani, Stephen makimangiwe nginya na mavia. Lakini mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ene kendũ kanini hapana. Ene we are not ready, ene to go through tears. Ene to go through pain. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩna etĩkĩli mena option. Ona biashara teteenda kũkĩla mĩtũkĩ vandũ va ũvoya, enda ũsemba ũwenĩ. Nwangwatya? Aya onetha ene nĩ mũtwaano, ndũkwe, yani nĩvalika ka challenge kidogo. Hapana, vai saa sya mboya, mũvango wa kando direct. Nwangwatya kana ka Yeova. Kũ, yani, what am I saying, kana ka Yeova? Yani, you got, yani, to go through pain. Etha nũkwenda kumĩla, no nginya ũkomĩĩsya kana ka Yeova. Kwa ngelekany'o, ve andũ maendaa gym. Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩtawa gym? Pengine wĩna kĩtambi, pengine wĩna mwĩĩ mũnene, na wĩenda kũoleka. Wĩsaĩthya nĩweetha na baby shape, nĩweetha na ka shape kaseo, kavw'aa sũva. Yani nĩweetha na kafiga kaseo. Kũ, yani, kana nũtonya ĩtha wĩna kĩtambi. Ve andũ aka methaa na kĩtambi. Na nũnũenda ũtila kĩtambi, ethe na ĩvu yĩvw'aa ya nzoka, yani flat tummy. Etha nũenda kwĩtha na flat tummy, wendaa ũkeka gym. No kevata mauta na syĩndũ mbingĩ. Yani, you have to go through pain. No nginya ũkeka masoesi maingĩ. Lakini at the end of the day, it is going to give you your desired end result. Nĩw'a kana ka Yeova. Lakini saa ila ũendee kwĩka maũndũ asu, no nginya ũkavikĩĩa kwĩka ata? Kwĩyũmĩĩsya. The journey is rough. Kũu kana ka Yeova ndwĩyũmĩĩsye. Yani mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Etha nũenda kumĩla, etha nũenda ene kũvika vala ũendete. Kana ka Yeova ndũvikĩĩe kwĩyũmĩĩsya. Paulo na Sila maandĩkie mavalũa me kolokolonĩ, me yela. They were ready to go through pain for the sake of the gospel. Amen and amen. Makũmalũngale na wone ũsindi. Wone nakũna kamwe. Ngai mĩvangonĩ yaku. Ndanakũna kamwe. Mũsyĩ.